Bienvenue dans un nouvel épisode de Just Rolled In. Cette Toyota Camry de 2023, avec 900 miles au compteur, a été amenée car un client signale un bruit moteur étrange. Le technicien a identifié un injecteur direct bloqué et a nettoyé le cylindre à l'huile. Le bloc moteur a été remplacé sous garantie. Et cette Subaru Outback, avec 167 miles au compteur, a été amenée par un client qui vient de l'acheter la veille. Et maintenant, elle ne veut plus avancer. Lors de l'inspection avant livraison d'un nouveau Ford Ranger, le technicien a décelé un bruit anormal et des dommages importants, nécessitant le remplacement du moteur, du démarreur, de la transmission et d'autres pièces. Tous les boulons du convertisseur de couple sont desserrés. C'est ce qui se trouve à l'intérieur de la transmission a cassé le carter d'embrayage et a cassé le carter d'embrayage là-haut. Et c'est le bloc a fissuré le carter d'huile, a cassé le carter d'embrayage. Merci Ford. Nous allons le reprogrammer et envoyer. Le technicien a détecté une fuite de carburant sur le camion neuf lors de l'inspection pré-livraison. « 24 2500 flambant neuf. » Ce technicien a remarqué que cette Chevrolet Colorado flambant neuve avait l'antenne à l'envers lors de son inspection avant livraison. Cette Cupra Leon hybride avec 140 et 1 miles au compteur a été remorquée car elle ne démarre pas. Le mécanicien a trouvé la courroie de distribution lâche et après un diagnostic plus approfondi, a trouvé ces importants dommages au moteur. Et ce tout nouveau Ford Bronco est arrivé chez ce concessionnaire avec des sièges en cuir de différentes couleurs et le technicien a dit que ce n'est pas la première fois qu'il voit cela. Ce Jeep Grand Cherokee 2023 avec 2000 miles au compteur nécessite déjà un remplacement de volant en raison du cuir qui se détache. Les techniciens disent que la qualité n'est pas au rendez-vous. Ce Jeep Compass 2023 avec 800 miles au compteur a été amené suite à un grand bruit et un arrêt soudain. Le technicien a attribué ces dommages moteurs aux tendeurs et guides de chaîne de distribution cassés. Pendant l'inspection pré-livraison de ce nouveau Volkswagen Atlas, le technicien a entendu un bruit sourd en le conduisant dans l'atelier et a été choqué par la piètre qualité des soudures sur l'amortisseur. Cette Toyota Camry de 2023, avec 900 miles au compteur, a été échangée par le propriétaire car elle ne démarre pas toujours. Le technicien avait découvert que le problème venait du relais, qui n'était pas complètement enfoncé. Et ce 2000... Jeep Wrangler 2024 avec 17 miles au compteur a une fuite d'eau de la porte conducteur. Un client vient d'acheter un Chevrolet Colorado récent et l'a amené pour installer une goupille d'attelage. Vous pouvez soumettre vos propres clips vidéo sur justrolledinit.com. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. N'hésitez pas à liker ou à vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Merci d'avoir regardé.